Nõmme gümnaasiumi hoovis avati akadeemik Endel Lippmaa mälestuspink. Tänavu on Endel Lippmaa 90. sünniaastapäev. Akadeemiku pink paigutati Lennart Mere mälestuspingi lähedusse. Mõlemad suurmehed olid Nõmme gümnaasiumi vilistlased. Akadeemik Endel Lippmaa oli keemilise ja bioloogilise füüsika instituudi rajaja ja analüütilise spektrometria tippkeskuse juhataja. Lippmaa valiti 1999. aastal Eesti 20. sajandi 100 suurkuju hulka.